Yog hais tias koj nrog ib tug neeg nyob es koj tsis muaj nqis rau nws, thiab yog hais tias koj nrog ib tug neeg ntawd nyob, nws yeej tsis hlub koj tab sis mas nws tsis kam tso koj mus, qhov ntawm no nws tsis yog vim li cas. Nws yog vim hais tias nws paub tau hais tias koj yog ib tug neeg zoo thiab koj ua txhua tsav txhua yam rau nws. Koj yog ib tug neeg hlub nws lawm tiam sis mas nws lub siab hlub tsis tau koj. Qhov uas nws tsis kam tso koj mus ntawd vim nws paub hais tias koj yog ib tug neeg zoo. Yog hais tias nws tso koj mus lawm ces nws yuav plam ib tug neeg zoo uas hlub nws mus lawm, nws thiaj li muab koj khuam tso nrog nws nyob. Tab sis qhov tiag tiag hauv nws lub siab nws tsis hlub koj lawm. Qhov nws muab koj khuam nrog nws nyob ntawd vim yog hais tias koj tseem muaj nqis rau nws. Vim yog hais tias koj tseem hlub nws thiab koj yuav ua txhua tsav txhua yam rau nws thaum nws tsis muaj leej twg. Qhov ntawm no ces yog qhov nws xav muab koj khaws cia. Yog hais tias thaum koj tus hlub los yog hais tias tus neeg koj hlub nws ua li no rau koj lawm xwb, nyob li ntawm kuv, kuv xav hais tias koj ua ib siab tawm ntawm nws mus. Yog hais tias koj tseem nrog nws nyob ces yeej tsis muaj ib hnub twg uas nws yuav yog tus tawm ntawm koj mus. Tab sis mas nws yuav tsis muaj hnub hlub koj thiab ua kom koj muaj txoj kev kaj siab zoo siab. Koj yuav tsum ua koj lub siab kom tawv qhawv es tawm ntawm tus neeg zoo li no mus lawm xwb. Koj yuav tawm ntawm nws mus yeej yog ib qho nyuaj, vim yog hais tias kuv yeej paub hais tias koj tab tom hlub nws heev koj thiaj li tso tsis tau nws mus. Tab sis yog koj tsis tawm ntawm nws lub neej mus es koj nrog nws nyob, ces yuav tsis muaj ib hnub uas koj yuav qhib tau koj lub siab rau ib tug neeg zoo zoo, nws nkag los hlub koj. Thiab koj yuav tsis muaj ib hnub uas koj ntsib ib tug neeg nws hlub koj tiag tiag nkag los rau hauv koj lub neej. Vim yog hais tias koj pheej dag koj tus kheej hais tias nws hlub koj. Tus neeg ntawd nws hlub koj, nws ua txhua yam rau koj es koj thiaj li nrog nws nyob. Tab sis qhov tiag tiag thiab qhov koj dag koj tus kheej, txawm li cas los koj yeej paub zoo tshaj hais tias qhov kuv hais ntawm no yog li cas. Yeej muaj ib co nkauj nraug yeej tsis sib hlub tiam sis yeej sib khuam nyob ua ke, ua lub neej quaj txhua hnub txhua hmo, lub kua muag poob txhua hnub txhua hmo. Qhov ntawm no nws tsis yog hais tias kev hlub lawm, nws tab tom yog hais tias ib tug nws pom hais tias yog tso ib tug ntawd mus ces nws lub neej yuav plam ib tug neeg uas hlub nws mus. Tab sis mas qhov uas plam tus neeg hlub nws mus tsis tau txhais tau hais tias plam tus neeg nws hlub mus, vim yog hais tias yus tsuas hlub nws xwb, nws twb tsis tau hlub yus. Yeej tsis muaj ib tug nws yuav tawm ntawm yus lub neej mus. Nej sim xav tau hais tias yog zoo li nej, yam khoom ntawd nej twb tsis nyiam tiag tiag, tab sis mas nws tseem muaj nqis rau nej, thiab lub sij hawm ntawd nej khaws nws cia nej tseem siv tau nws rau tej yam hauj lwm, ces nej thiaj li tseem khaws yam khoom ntawd cia, tab sis mas qhov tiag tiag yam khoom ntawd nws twb tsis muaj nqis rau nej. Yeej yog thaum hais tias nws tseem siv tau rau yus thiab yus tseem khaws nws cia los nws tseem muaj nqis rau yus me ntsis. Thaum ntawd yog hais tias yam khoom ntawd ploj mus, yus yeej yuav tsum nrhiav tab sis mas yus tsis mob siab. Cuag yam khoom uas yus nyiam nyiam tab sis mas nws ploj mus lawm. Qhov ntawm no yog qhov tus neeg nws tsis hlub koj, ces koj txhob nrog nws nyob lawm xwb. Yog hais tias koj tsis tawm ntawm nws lub neej mus, nws yuav tsis tawm ntawm koj lub neej mus, tab sis mas nws yuav ua koj mob siab mus tag ib sim, thiab nws yuav tsis hloov nws lub siab. Nws yuav coj nws lub siab li ntawd rau koj mus kom tag koj lub neej xwb. Koj yuav tsum nrog nws nyob es koj hlub nws ib leeg xwb los yog hais tias koj yuav tsum tso nws mus thiab koj tawm ntawm nws lub neej mus, es koj mus qhib koj lub siab rau lwm tus neeg nkag los hlub koj, ua zoo rau koj, thiab mus txog qhov twg los xav nrog koj. Qhov ntawm no nws nyob rau ntawm koj tus kheej, koj yuav txiav txim siab lawm xwb. Peb ua neeg nyob, peb tseem yog hluas nkauj hluas nraug, peb muaj txoj cai xaiv. Kawg hais tias yus mus yuav khoom tom tab laj, thaum hais tias yus mus yuav sab khau, yus yeej nyiam sab khau ntawd kawg, nyiam kawg yus lub siab lub ntsws. Tab sis mas sab khau ntawd yus coj los rau kiag nws tsis haum yus sab ko taw. Thiab tsis tag li ntawd, sab khau ntawd Thaum yus coj los rau kiag, nws tom yus sab ko taw, nws kaw yus sab ko taw heev, yus mus kev tsis tau. Tsuas yog hais tias yus nyiam nws xwb. Qhov ntawm no los yeej zoo ib yam ntawd. Yog hais tias yus yuav tau sab khau ntawd los txog, yeej yuav tau coj los cia saib xwb, thiab yus nyiam sab khau ntawd xwb, tab sis sab khau ntawd twb tsis hlub yus. Thaum lub sij hawm yus rau, nws tom li tom yus sab ko taw xwb, nws yuav ua rau yus sab ko taw mob. Tus neeg uas nws tsis hlub koj thiab koj pheej nrog nws nyob ces zoo ib yam sab khau ntawm no. Sab khau ntawm no ces nws zoo ib yam peb tab tom xaiv txij xaiv nkawm nyob rau lub sij hawm no ntag. Los txog ntawm no, kuv xav kom koj muab xav dua ib zaug ntxiv hais tias yog vim nws tsis tso koj mus, los yog hais tias koj tsis kam tawm ntawm nws lub neej mus xwb. Qhov ntawm no ua zoo xav ib zaug ntxiv. Thov ua tsaug ntau ntau rau txhua leej txhua tus.